아쉽군. 이 곡들이 너무 좋아. 이거 가사를 보시면 무슨 눈금 부실게 봐. 기들어 돌아서 따라 치라. 뭐도 뭐도 아직. 아쉽게 늦어. 달라 비스 비지겠네. 일본 나도 나왔어. Бәрі законлы болсын деп атырмын да. Чопке болсын. Беттік па? Бұл қазір сізге өресін. Жоқ, түркіп болдық мұн? А, ол. Телефон камералар қалдарсаңыз. Қалай? Телефон мен камера, смартфон. Қалдарсаңыз. Бастықтардың рұқсат берді ма? Иә, ішінде көрсететін мәліметтер бар ғой. Мына кісілер өтпей деген уақыты жоқ кім? Полковник? Қайсар. Должности. Аш программаны. Жаңа кісі. Ашықпен өтейік, ашықпен шығайық. Қызметкерлерге залал келтірмей. Бұл ма? Оны ажаға көрсетеді ғой. Ана ашыққа деген ғой. Елден талап етпей, қызметкерлерден талап етіңіз, иә? Ол мен атым. Атың кім сен? Бексұлтан, бас киім қайда? Бас киім қайда? Бас жүресің. Ал бол. Мен қаласың.